Proclamation. Dieu des cieux, toi dont la gloire est grande, toi dont le règne est élevé au-dessus de tout règne, toi dont la puissance et la force se manifestent avec fidélité, nous te bénissons, nous te rendons grâce, nous te donnons gloire, nous élevons ton règne de puissance et de force, toi le seul et le véritable. Béni sois-tu, Seigneur, pour la bonté avec laquelle tu agis et pour la puissance que tu manifestes en notre faveur. Merci pour ce temps de proclamation de ta parole que tu bénis entièrement. Par le nom de Jésus notre Seigneur. Amen. Chers amis, nous sommes en train de marcher dans un sentier dans lequel il n'est pas possible que le Dieu des cieux reste sans intervenir. Ce que nous croyons, c'est que l'Éternel s'engage en notre faveur. Ce que nous croyons, c'est que le Dieu de gloire fait rayonner sa bonté sur nous. Il faut le croire, il faut l'accepter et il faut l'intégrer à nos vies pour que cela se manifeste. Il faut qu'on fasse une mise à jour. Il y a trop d'événements douloureux qui sont restés dans notre esprit. Et on a eu du mal à s'en détacher. Mais il faut qu'on s'en détache. Il faut qu'on s'en libère. C'est pourquoi je voudrais t'inviter, pendant que nous sommes en train de progresser dans cette saison d'accomplissement, je voudrais t'inviter à lire avec moi aujourd'hui le texte de la prophétie d'Ésaïe, dans son chapitre 43, le verset 11 jusqu'au verset 22. Ésaïe 43, 11 à 22. Voici ce qui est écrit. C'est moi, moi qui suis l'Éternel, et hors de moi, il n'y a point de sauveur. C'est moi qui ai annoncé, sauvé, prédit. Ce n'est point parmi vous un Dieu étranger. Vous êtes mes témoins, dit l'Éternel. C'est moi qui suis Dieu. Je le suis dès le commencement, et nul ne délivre de ma main. J'agirai, qui s'y opposera. Ainsi parle l'Éternel, votre Rédempteur, le Saint d'Israël. À cause de vous, j'envoie l'ennemi contre Babylone, et je fais descendre tous les fuyards, même les Chaldéens, sur les navires dont ils tiraient gloire. Je suis l'Éternel, votre Saint, le Créateur d'Israël, votre Roi. Ainsi parle l'Éternel, qui fraya dans la mer un chemin et dans les eaux puissantes un sentier, qui mit en campagne des chars et des chevaux, une armée et de vaillants guerriers, soudains, couchés ensemble, pour ne plus se relever, anéantis, éteints comme une mèche. Ne pensez plus aux événements passés et ne considérez plus ce qui est ancien. Voici, je vais faire une chose nouvelle sur le point d'arriver. Ne la connaîtrez-vous pas? Je mettrai un chemin dans le désert et des fleuves dans la solitude. Les bêtes des champs me glorifieront, les chacals et les autruches, parce que j'aurai mis des eaux dans le désert, des fleuves dans la solitude, pour abreuver mon peuple, mon élu. Le peuple que je me suis formé publiera mes louanges. Et tu ne m'as pas invoqué, ô Jacob, car tu t'es lassé de moi, ô Israël. Amen. Cher ami, on a dit que c'était le temps de la prière. Tu l'invoques ou bien tu ne l'invoques pas. Tu invoques le Seigneur ou bien tu te lasses de lui. C'est trop facile d'être découragé. C'est trop facile de renoncer. C'est trop facile d'oublier le témoignage de la bonté de l'Éternel.
C'est trop facile de vouloir garder à sa mémoire les événements douloureux de nos vies, malgré tout ce que nous entendons et tout ce que l'Éternel fait pour nous faire savoir que c'est lui qui est le Maître. Dis avec moi, Éternel, c'est toi que j'invoque. Je ne suis point fatigué de toi, mon Dieu. Cher ami, je veux que tu le dises, Éternel, c'est toi que j'invoque. Non, je ne me détourne pas de Dieu. Je ne me détourne pas de mon Dieu. Je ne me détourne pas de l'Éternel. Non, je ne me lasse pas de toi. Je dis non, Seigneur. Non, je ne me laisse pas décourager. Je ne me laisse pas abattre. Je dis non, cher ami, dis quelque chose. Non, Seigneur, je refuse cela. Je refuse cela. C'est toi que j'invoque. Vas-y, il faut le dire. Si c'est l'Éternel que tu invoques, si c'est lui que tu pries, il faut le dire. C'est toi que j'invoque. C'est à toi que je fais connaître ma cause. C'est toi, Éternel. C'est mon Dieu, le véritable. C'est à toi que je crie. C'est toi que j'implore. Éternel, le Dieu tout-puissant. Le Dieu qui change les temps, les circonstances. C'est toi que je prie. C'est toi que j'invoque. C'est à toi que je fais connaître ma cause. Éternel, je ne me lasse point de toi. Je ne me détourne point de toi. Je ne m'éloigne point de toi. Je ne murmure pas contre toi. Je ne me plains pas contre toi. Non, Seigneur, je dis non. Je crois en toi. Je crois en toi. Dieu véritable. Cher ami, s'il te plaît, je veux être sûr que tu es en train de parler. Ah, Seigneur, n'oublie pas qu'on est dans une saison d'accomplissement. Il faut rectifier les élans de ton cœur. Il faut les rectifier. Trop de découragement. Les événements douloureux de la vie arrivent comme ils arrivent. Souvent, c'est nos erreurs qui font venir des événements douloureux, des situations difficiles. Ah oui. Souvent, c'est notre endurcissement. Dieu parle tantôt d'une manière, tantôt d'une autre, mais nous ne prêtons pas oreille. Ah oui. Souvent, c'est notre attachement obstiné aux mauvaises choses. Ah, la Bible dit que le juste n'est pas celui qui ne tombe pas, c'est celui qui sait se relever. Donc, si tu es tombé par erreur, tu n'as pas voulu, tu es tombé, tu peux te relever. Mais il ne faut pas organiser le péché. Donc, on ne va pas se laisser troubler par le souvenir des choses douloureuses. Donc, écoute maintenant. Il dit, ne pensez plus aux événements passés, ne considérez plus ce qui est ancien. Il y a des choses qui sont restées comme des bouchons dans ton esprit qui t'empêchent de voir autre chose. Est-ce que tu peux les effacer? Tu peux effacer la douleur. Si tu en parles, peut-être c'est pour donner un témoignage que Dieu s'est servi de cette douleur pour honorer celui que je suis, pour faire de ma vie ce qu'elle est. Mais pas te souvenir de la douleur et de pleurer sur la douleur comme si cette douleur-là était encore présente dans ta vie. Dis avec moi, je refoule les douleurs passées, je les refoule au nom de Jésus-Christ. Tu ne peux pas avancer tant que ton esprit est bloqué par les événements passés. Je les refoule. Cher ami, dis-moi quelque chose. Je les refoule. Les événements douloureux passés, je les refoule. Je les refoule. Par le nom de Jésus-Christ, je les refoule. Ô Dieu des cieux, Seigneur de gloire et de grandeur, Père éternel des armées, je les refoule, je les refuse, je les repousse, je m'en détache. Les échecs passés, les douleurs passées, elles ne m'accablent plus, elles ne m'affligent plus. Cher ami, les colères passées, le mal qu'on m'a fait par le passé, je m'en sépare. Vas-y, cher ami, je m'en sépare. Cher ami, dis quelque chose. Je m'en sépare. Je refuse ça. Je rejette ça. Je rejette ça. Tu vois, on t'a fait du mal, c'est vrai. Mais tu as gardé toujours la colère dans ton cœur. En sorte que ceux qui t'ont fait du mal, tu ne peux même pas composer avec eux. Cher ami, la grandeur se trouve dans notre capacité à nous ressaisir, à nous mettre au-delà. Quelqu'un qui t'avait fait du mal, quand tu le vois, salue-le. C'est lui qui sera gêné. Si lui s'est repenti, Dieu va le sauver. Mais s'il ne s'est pas repenti, c'est lui seul qui portera son fardeau. Et quand Dieu voudra régler son compte, le temps viendra où il le fera. Mais ce n'est pas à toi de devenir l'exécuteur des sentences. Tu ne peux pas avancer, tu ne peux pas progresser. Parce que tu t'encombres. Il dit ne pensez plus aux événements passés. Il faut les oublier. Il faut les rejeter, il faut les repousser. Cher ami, Dieu promet de faire quelque chose de glorieux pour toi. Est-ce que tu peux dire cela? Je la repousse, je la rejette. Les douleurs passées, les frustrations passées. Tu ne peux pas être efficace dans l'œuvre. Si tu veux te baser sur les frustrations, tu as réglé des comptes des gens. Ah, ils m'ont fait ci, ils m'ont fait ça. Mais la bénédiction de l'Éternel ne viendra pas. Et Dieu ne t'ouvrira pas des sentiers, de grands sentiers. Il faut laisser Dieu ouvrir devant toi de grands sentiers. Il faut laisser le Seigneur étendre tes limites. Laisse tomber.
Dis-moi quelque chose, je laisse tomber. Seigneur, je laisse tomber. Seigneur, j'oublie. Seigneur, je mets en oubli ces choses. Il faut les citer, il y a des choses qui t'ont fait très mal. Tu en as souffert. Tu as été peut-être retardé à cause de ces choses. Mais je les efface de ma mémoire. Je les repousse. Je ne me laisse plus conduire par ces choses. Mon cœur ne s'emballe pas de douleur, de colère à cause de ces choses. Je laisse tomber. Pourquoi? Parce qu'il y a quelque chose de nouveau pour toi. Tu peux le dire? Oh, il y a un temps nouveau pour moi. Un temps de rafraîchissement. Ah, il dit, je vais faire une chose nouvelle sur le point d'arriver. Je mettrai un chemin dans le désert et des fleuves dans la solitude, cher ami. Tu peux le dire. Les temps de rafraîchissement. Ah Seigneur, tu me fais entrer dans des temps de rafraîchissement. Cher ami, est-ce que tu peux le dire? Tu me fais entrer dans des temps de rafraîchissement. Seigneur, tu me fais entrer dans les temps de rafraîchissement. Je suis à toi, Dieu vivant et véritable, Seigneur de gloire et de grandeur. Père élevé d'éternité en éternité, tu me fais entrer dans les temps de rafraîchissement. Dieu de gloire, Seigneur de seigneurs, Maître des cieux et de la terre. Tu me fais entrer dans des temps de rafraîchissement. Éternel des armées, tu me fais entrer dans des temps de rafraîchissement. Oh Dieu, cher ami, tu peux le dire. Il ouvre un chemin dans le désert, un chemin pour moi. Ah, est-ce que tu dis quelque chose? Un chemin dans le désert. Mon Dieu ouvre pour moi un chemin dans le désert. Cher ami, il ouvre bien ou pas? Dis-moi quelque chose. Il ouvre. Il ouvre pour moi un chemin dans le désert. Le Dieu des cieux le fait pour moi. Le Dieu des cieux manifeste sa grâce. Il ouvre un chemin dans le désert. Il ouvre. Oh Dieu, cher ami, dis-moi quelque chose. Ah, il met des fleuves. Il met un fleuve dans la solitude. Ah, cher ami. Qu'est-ce que tu me dis? Il faut prononcer la parole. Il faut la prononcer, s'il te plaît. L'Éternel lui-même se lève pour t'apporter du secours. Tu le reçois, mais tu ne le reçois pas. Cher ami, est-ce que tu reçois le secours de l'Éternel? Cher ami. Oh oui, s'il te plaît. Est-ce que tu le reçois? Le secours qui vient du Seigneur. Le secours qui vient de l'Éternel. Oh oui. Dans la solitude. Ah oui. En lisant la version parole de vie, écoute. Il dit, je vais ouvrir un chemin dans le désert. Je vais faire couler des fleuves dans ce lieu sec. Cher ami, le désert c'est la solitude. Cher ami, rafraîchissement, il faut le dire. Ma vie est rafraîchie. Là où il y avait le désert, la sécheresse, l'Éternel envoie de l'eau, il ouvre un chemin. Dans le désert, il y a le sable. Les chemins se referment vite, mais Dieu ouvre un chemin devant moi. Là où tout semblait fermé, il ouvre un chemin. Il ouvre ou bien il n'ouvre pas? Il ouvre un chemin. Il met de l'eau dans la solitude du désert. Il rafraîchit ma vie. Là où tout était asséché, incapable de produire, l'Éternel rafraîchit ma vie. Il a rafraîchi. Elle produit à nouveau. Je suis fertilisé. Le Dieu de gloire. Ah Seigneur, cher ami, est-ce que tu reçois cela? Tu ne resteras pas prisonnier du passé, parce que ton avenir et ton futur sont meilleurs. Le Dieu de gloire manifeste sa grandeur et sa bonté en ta faveur. Alléluia. Cher ami, qu'est-ce que tu dis? Ça vient ou bien ça vient pas? Il le fait ou bien il ne le fait pas? Alléluia. Béni sois-tu, Seigneur, parce que des temps nouveaux me sont donnés. Tu fais des choses nouvelles en ma faveur. Tu glorifies ton nom en ma faveur. Tu manifestes ta bonté en ma faveur. Tu élèves ton règne en ma faveur. Seigneur, tu manifestes ta puissance en ma faveur. Dieu des cieux, tu montres ta gloire en ma faveur, une saison nouvelle.
de rafraîchissement. Tu ouvres un chemin là où tout semble fermé. Tu rafraîchis ma vie. Le désert fleurit parce que dans la sécheresse, tu apportes de l'eau. Et ce qui était sec reprend vie par le nom de Jésus. Cher ami, tu sais, cette saison-là, si tu ne prends pas conscience pour travailler avec la parole de Dieu, tu n'auras à te plaindre qu'à toi seul. Bon courage. Et on se retrouve la prochaine fois au nom de Jésus. Amen. D'amour et de grâce, amour du Sauveur en croix, ce grand fleuve qui passe, je m'abandonne et je crois. Que partout se répand ce fleuve à la grande voix, que tout l'univers entend l'appel qui vient de la croix. Je crois à ton sacrifice, ô Jésus, agneau de Dieu, et couvert par ta justice, j'entrerai dans le Saint Dieu. Toute âme condamnée, pour qui tu versas ton sang, soit au Père ramené par ton amour tout-puissant. Proclamation. Dieu bénisse votre journée.